Ĩtina wa nzama ya magavana COG kumya mwamũlo kwĩ magavana kũũngamya kũvika mbee wa nzama ya mbunge ya Senate ĩla ĩkunĩkĩlaa ũtũmĩi wa ilovia nthĩnĩ wa silikalĩ sya mĩtiũko kana CPAC, yu nĩvatonyeka kaunti ila magavana mateũvika mbee wa nzama ĩsu makavatwa ilovia sya kũtwaĩĩsya ũthũkũmi na ila inenganawe nĩ silikalĩ nene. Kũatĩanĩa na ũneeni wa mwene kĩvĩla wa nzama ĩsu ya CPAC, Moses Kajwang', nĩ kana mbunge ya Senate nĩkwĩkĩa mĩao mĩvyũ kwa magavana ala meũlea ũvika mbee wayo, na vala mbee wa kaunti kũnewa ilovia ithi, makalasimĩka kwamba kũnewa valũa nĩ clerk wa mbunge ya Senate, ũla wonanĩtye kana nĩmethĩĩtwe maivika mbee wa nzama ya mbunge ĩsu kũelesya ũndũ mekũtũmĩa ilovia isu. Mwaka mweũ nĩw'o ũkũtwambĩĩsya vilingi na ĩlivoti. Ĩyonĩ sya kũsukumĩĩsya magavana mavike mbee wa nzama sya Senate kũnengane livoti mbithianu ũndũ silikalĩ syoo itũmĩĩte ilovia sya mwene nthĩ. Maseneta matongoew'e nĩ mwene kĩvĩla wa nzama ya Senate maũndũnĩ ma kũkunĩkĩla ũtũmĩi wa ilovia sya kaunti, Moses Kajwang', nĩmaweta kana ta mekũsukumĩĩsya kwĩkĩwe mĩao mĩvyũ kwa magavana ala mekũlea kũvika mbee wa nzama isu, na vala makalasimĩkaa kũnewa valũa nĩ clerk wa mbunge ĩsu ya Senate, na ũla ũkwonany'a kana ta methĩĩtwe mayĩyumĩlya kũelesya ũndũ matũmĩĩte ilovia ila manengawa nĩ silikalĩ kwelekela silikalĩ sya mĩtiũko. And part of that will be a certificate from the clerk of the Senate that this governor has completed the accountability cycle as required under Article 229. That is reasonable. That is in line with principles of public finance. And I want to urge those who are still hiding behind the veil of the COG that the Senate never disburses money to the COG. It disburses money to 47 county governments. Kajwang' nĩwathingĩlĩĩla kana magavana ala maendee na kwĩvitha ungu wa mũvulĩ wa nzama ya magavana ta maĩlĩte ũmanya kana maina nzĩa ya kwĩvitha, na kĩla gavana ekua mũio wake e weka. And every governor will have to carry their cross. There will be no collective carrying of the cross. So for those who still have a good sense, we have sent out our invitations, we have sent out our summons. Please make sure you come before the Senate. Otherwise, there will be consequences. And those consequences will lead to suffering on the part of the people. Why should the people suffer simply because the governor has an ego and does not want to appear before the Senate? That is completely unnecessary. But as a Senate, we shall insist on that position. No accountability, no disbursement. Ũneenany'a ũũ mbeange nĩwaendeea mbungenĩ ya Senate, na vala maseneta maendeea na kũweta kana kũlea kũvika kwa magavana mbee woo kũyĩsa kũsiĩĩa maithũkũma wĩa woo. There are governors who think that by refusing to show up that the work of this house will stop. We will continue with our work, we will make recommendations, we will come to this house to defend those recommendations, and we are hoping that the house will adopt the recommendations that we will make. Tunapata ya kwamba magavana wanakataa kuja kujibu maswali ambayo yameulizwa na huyu mhasibu, lakini ni kisheria kwamba kila gavana ambaye anatumia pesa, assembly ambayo inatumia pesa, Mheshimiwa Spika, na zile taasisi zote za serikali lazima zije bunge ili kuja kujibu maswali, Mheshimiwa Spika. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ ta wa mwaka mweũ.